E faatalofa atu i lenei vaega o le taeao i le maimoa faafofoga o le tatou atunuu, a o faapena ona tusaga atu ai a tatou faasalalauga mai le alaata le TV9, aemaise foi le auaunaga a le tatou Leitio, le Siufofoga o Samoa, le 2AP. I lenei vaega o le taeao o lo o tuusao atu faasalalauga a le 2AP ma le TV9 mai le tatou motu i Salafai e pei ona amata ai i le aso le faiga palota muamua po o le pre-polling aua le faiga palota aoao a Samoa i lenei tausaga 2025. Ma lenei taeao tuusao atu faasalalauga a le 2AP ma le TV9 mai le itumalo Palauli numera 2 e pei ona i ai le tatou fale palota lenei mo le tatou palota muamua i le maota o le EFKS i Gautavai. A o maimoa mai lo tatou atunuu, ua maea ia nisi o tatou fale palota. Lua fale palota lea na asia i lenei taeao le tatou tautua, pei ona i ai le fale palota lea Palauli numera 3 lea sa amata mai ai i ina i le maota o le EFKS i Vaitoomuli. Ia, ona asia foi lea o le fale palota o le itumalo o Satupaitea i ina i le maota o le Ekalesia Metotisi i Vaega. Nei la taeao lea ua to'a i taunuu i le fale palota mo le itumalo palota o Palauli numera 2 i le afioaga o Gautavai le maota o le EFKS. Molimauina ia le agai mai o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i nei itumalo e tolu na matou asia. Pei foi la ona i ai le taeao nei o lea ua seei foi ia le mamalu foi o le au ofisa ia o lo o faataunuuina ma faatinoina le tulaga o tatou faiga palota muamua. Lea ua i ai ia malu o le Malo, aemaise foi ia nisi o i latou o lea ua lautogia mo itumalo taitasi e pei ona i ai le aufaipalota, e le gata o i latou mai le Matagaluega ia po o le Ofisa o Komisi o Faiga Palota, aemaise foi nisi o le au ofisa tagata faigaluega, nisi o Matagaluega o le Malo lea o lo o galulue faatasi ma le tatou Ofisa o Faiga Palota. Mo le itumalo lava ia faapalota Palauli numera 2, e tusa ai ma tatou faamaumauga mai le Komisi o Faiga Palota, e 1829 le lola palota ia o le itumalo lenei, ma o sui e toaono sui lea e tauva i totonu o le itumalo palota lenei. Mo le itumalo palota o Satupaitea lea sa asia foi i le tatou TV9 lenei taeao, e toatolu sui o lo o tauva mai ai, ma o le lola palota a le itumalo o Satupaitea e 1170. O le itumalo palota o Palauli 3 lea na amata mai ai le tatou asiasiga i le taeao nei, e toatolu sui lea o lo o tauva ai, ma e tusa ma le 1461 ia le lola palota a lea foi itumalo. O le maea ai o le tatou asiasiga o lo o i ai nei i le itumalo Palauli numera 2, ona tatou faagasolo atu lea i itumalo pei ona i ai Palauli numera 1, ia ma le agai atu ai i le itumalo Salega, ia ma nisi o itumalo e pei ona i ai Alataua Sisifo. O lo o i ai foi ia nisi o tatou team ia o lo o faapena ona agai atu ia i le isi foi itu o Salafai nei. Ia se taimi foi o i luma o le a maua mai ai se tulaga o se otootoga ia ma tala lata mai foi i tulaga o lo o i ai le faagasologa o le tatou palota muamua lenei. Ae mo le silafia, o le palota muamua lenei e na o i latou e agavaa ai. O lona uiga, o lea faamatalaga o i latou e 65 tausaga agai i luga, faatasi ai ma i latou e i ai aafiaga tumau o le soifua, ma i latou o lo o galulue i galuega manaomia e pei ona i ai le aufaipalota, o le auaunaga a le falemai, o le malu o le Malo, o le au faasalalau, ia ma nisi o auaunaga manaomia, a o faataunuu ma faagasolo ai le tatou faiga palota e pei ona i ai lenei tausaga. O le faamoemoe o le maea ai ma le tapunia o fale palota i le aso mo le palota muamua, ona malolo lea i le aso a taeao, tapena ai lea o le faiga palota aoao a le tatou atunuu i le aso 29, lona uiga o le aso Faraile o le vaiaso lenei, ma e amata tatala aloaia fale palota uma lava i le faiga palota aoao i le ta o le 9, a i le ta o le 8 i le aso Faraile lea. Ae o le aso ma le tatou palota muamua, e i ai le faamoemoe, lea ua toe 17 minute ona ta lea o le 9. O le ta o le 9 o le a amatalia ai ia na tatala tatou fale palota uma lava. Ma faagasolo ai loa le faatinoina o le tatou palota mo i latou o lo o agavaa mo le palota muamua. Ia, O sina talagata mai lena mai i nei i Salafai i le tatou itumalo palota o Palauli numera 2, mai le fale palota o le palota muamua i le afioaga o Gautavai i le maota o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa. E manuia tele ia nisi o fuafuaga aemaise o i latou ia o lo o faapena ona faatinoina ia latou palota i lenei taeao. Liliu atu a tatou faasalalauga i le tatou Ofisa Autu i Mulinuu. E tāua oe. O lou tiute. Alofa i lou atunuu, Samoa. Ae naunau i lau taleni. E manumanu i lou lumanai. Faataua, faataua le avanoa. Sau, aua te whaatari. Fai sau sao. Resitala ma palota. Resitala ma palota. Resitala ma palota. O loo i ou lima. O loo ia te oe. O oe. O lau aiatatau. O lau aiatatau, e te sau ai a oe i te resitala. Oi, oi. Lau ia kaunga, pe ke resitala me leai. A, sili. Se ngā foi la e kala ngore me ke sala kupe ai. Ia a whai aku re, kimi sa mā.